بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана 55-гӀа суннат хьахор ду вай. سنة كتابة الوصية. Весет яздар дуй, оцунах лаьцна ду. Весет ахьа хьайл тӀехь доьгӀна, хӀара дахьара, важа дахьара аьлла доьгӀна, цхьа дуьтуш долу хабар дуй, и ду-кх. ГӀазкхаша завещание олу цунах, тӀаккха нохчаша доьгӀна, вай дош суна хууш нохчийн маттахь, оцу Ӏарбийн маттара доьгӀна заимствованный долуш долу и васия доцург вай кхин дош дац. Вай дешнашций аьлча, шийла тӀехь буьсуш болчарна цо йийр йолу тӀекаре ю-кх и цхьацца белхаш хьокъехь. И маьӀна хир ду-кх цуьнан. Весет, кхузахь хьахош долу весет, цуьнан хьокъехь деана хьадис ду. Хьадис вай дала а дийр ду. ТӀаккха хӀинца вай жайна яздинчо доьгӀна, хӀара хабар дӀадолош боху кхузахь. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, сутара вара боху, бусулба стаг хила, шен дукхах йолу хенашкахь валар дуй, и дагадоуьйтуш, и хилар. И валар диц ца дара цо. ХӀунда аьлча оцу балхо даима эхартан болх баре товжо бахий. ТӀаккха шен къиношна доьгӀна тоба а до цо, шен белхаш таба а гӀоьрта иза, шен Ӏамалш нисъя а гӀоьрта иза. Нахана доьгӀна шена тӀехь, масалан, цхьа хьакъ далахь, бакъо йолуш хьакъ хилийла иза, то есть, масала доьгӀна, ахь цхьаьнгара декхар даьккхина и дӀадала дезаш, или цхьана стагана хьокъехь ахь цхьа бан безаш цхьа болх, масалан, балахь, хьуна тӀебоьжна и болуш, я бакъо йоцуш долу декхар хилийла и хьуна тӀехь дерг, ахьа нехан бакъо йоцуш хьаэцна долуш долу хӀума дуй, хьайн дола даьккхина долу, муьлхха некъаций и далахь бен дац, и хӀума ахь оцу шен долчунна юха дӀакхачо дезаш ду иза. ТӀаккха оцунна тӀе цо и стаг сутара вийр волу дела, тӀаккха нахана гергахь, шегара нахана гергахь нагахь, шегара цхьа ца догӀуш хӀума церан хьокъехь даьллехь, я церан сий доьгӀна тӀехь киртиг цо яккхарца, я доьгӀна цхьанна лийна и хиларца доьгӀна, я цхьанна чам байина цо бакъо йоцуш хиларца, оцу нахе доьгӀна цо иӀтизар яр олу Ӏарбийн маттахь доьгӀна, уьш къинтӀера бахар дуй, и санна долу балхе товжур ву боху, хӀунда аьлча валар шена билггал оцунах хаа, массарна хаьа вайна иза тӀедогӀур дуй. Но и хаар кеп-кепара ду иза. Ша билггал лийр вуй хууш волу стаг доьгӀна, и стаге къинтӀера вала хала эр дац цо. Делахь ша хьуна хьалха бехке вара, иза важа аьлла, къинтӀера ваккха доьгӀна, цуьнан и дазлур дац, хӀунда аьлча цуьл доккханиг шена дуьхьал догӀуш дуй хууша, тӀаккха и болх кӀеззиг а хетта доьгӀна, цуьнах къехкина, я кхеравелла, я доьгӀна эхь хетта Ӏийр вац иза. Ткъа иза къонахалла а ю иза. Шен бехк буй хиъ, и бехк тӀе а лаьцна, ша бехке волчунна хьалха тӀе а вахана, цуьнан къинтӀера вала аьлла шена дехар, цуьнан догӀуш долу хьакъ цуьнга дӀадалар, иза хьуна чохь йолу къонахалла гучуяларех ду иза. Пайхамар хьадис дукха далийна, цундела аьлла боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أكثروا من ذكر هاذم اللذات», аьлла ду хьадисехь. Кхечу цхьана риваятехь «هادم اللذات» аьлла деана ду. Аша дукха хьехадойла марзонаша хедор йолуш, и марзонаша йоьхна дӀайогӀур йолуш долу хӀума дукха хьехадойла аша аьлла ду хьадисехь. Ткъа и хӀун ду? Валар ду-кх иза. Ма хӀотта дацара цо. Ойла еш, валлахӀи, инзаре онда хӀума ду иза. Хьо мел баккхий белхаш тӀекӀалбетташ хьо валахь, хьо дуьхьал 1000 стаг гулвина тахана цхьа къаьхьа дан дан гӀерташ ву со бохуш хьо валахь, хьо цхьа нанеккхий проекташ кечйина дуьхьал дӀо банковский счеташ тӀехула миллионаш дӀа а хьежош, хӀунда аьлла кханенна кема цхьа забронировать дина, цуьнца кхечу пачхьалкхе цхьа хӀунда аьлла конференци ваха везаш ву со бохуш, хьо хьайн къаьхьа де планаш хӀиттош Ӏа? Ай, малакул-мовт да а деана, хьан хан тӀе а кхаьчча, хьуна чуьра дуьйхьа са озийна хьадаьккхинчул тӀехьа, и хьан ерг миллиардный проекташ, хьан гӀовгӀаш бетташ болу нах, хьан тезетана гӀовгӀаш кхетар бу хьуна, кхидолу хӀуманаш ша дерриге а и ши бӀаьрг дӀачӀагӀбинчул тӀаьхьа дӀадолуш ду-кх. Ма онда хӀума ду и, ойла йича. ТӀаккха и валар дагадаийтар некъех ду боху, хӀара весет яздар. Къаьстина шен цхьа бахамаш балахь боху кхо, я шена тӀехь цхьа декхарш далахь, я ша кхечаьрций цхьана цхьа материальный ценносташ ялахь, белхаш балахь, оцу юккъехь дуьйхьа ша декъахо валахь. Эцбалхо и весет цо яздаро, цуьнан и хьукъукъаш, цуьнан хьакъ, цуьнан догӀуш долу хьакъ иза лардийр ду, хӀокхунгара нахана догӀуш долу хьакъ и весет цо яздаро и лардийр ду боху. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, Ӏабдуллах ибн Ӏумарс дийцина долу хьадисехь деана, цуьнах лаьцна: «ما حق امرئ مسلم», аьлла цо, «له شيء يوصي فيه يبيت ليلتين إلا ووصيته مكتوبة عنده». Бусулба волчу къонахчунна догӀуш ма дац хьуна, цуьнан хьакъ ма дац хьуна, ай, цуьнгахь догӀуш дац и Ӏад Ӏар. Нагахь шен весет дан хӀума дан а долуша, шена тӀех дуьйхьа ши буьйса цо ялийтар, кхечу риваятехь буьйсий, ши буьйсий, кхо буьйсий шена тӀех цо ялийтар догӀуш ма дац хьуна оцу бусулба къонахчуьнгахьа, цуьнан весет цуьнгахь дӀаяздина долуш бен, аьлла цо. Ай, масалан, буьйсий, ши буьйсий, кхо буьйсий хьуна тӀех яьллехь, варелахь дуьйхьа, кхин сов хан хьайна тӀе ма ялийталахь боху санна хӀума ду иза, хьайн весет яздай, охьадилли, кечдай диталахь боху. Оцу весет тӀехь ахь билгалдоккхур долуш. Ма Ӏаддийна, цхьа миллион ахча декхар ву со хьунгара кхо-биъ бутт хьалха даьккхина долу. Тхойшинна бен хууш дац кхидӀа. Цхьане дена. Ткъа со лап аьлла вели, йо, ма Ӏадди воху цӀахь болчаьрга, дуьйхьа сан миллион хьада олий. Ткъа вукхеран бӀаьргаш къаьрзар ма бу дуьйхьа, хӀун миллион аьлла, тхайна гина, тхуна гина ма дац аьлла. Масала баккхий ас. ТӀаккха я оха шуна и цуьнгара декхар хьаоьцучу хенахь тӀехӀоттийна теш ца хиллехь, масала, я и цхьана хӀуманна, цхьана кехат тӀехь дуьйхьа, Аллаху акбар, зафиксировать дина, чӀагӀдина дуьйхьа, билггал хӀара цуьнан догӀуш ду аьлла, билггал дина ца хилча, хьанна хуур ду и цуьнан догӀу ца догӀу? Я дуьйхьа, ма Ӏадди, суна дала везаш ву-кх и миллион, но со вели, а тхан цӀахь болчарна, ма Ӏадди, суна миллион декхар вуй ца хаьа, ма Ӏадди, Делахь ма дика ду хьо велла дуьйхьа. ХӀинца и миллион дӀа ца луш вуьсур ву ша олу масала дуьйхьа. Оцу балхо, ма Ӏадди, цӀа эр дац иштта дан вала. Ва кица ду-кх вай далош дерг. Оцу балхо нехан хьукъукъаш дуй, хьукъукъаш боху, хьан праваш ю уьш. Хьуна догӀуш долу хьакъ, хьан бакъо йолуш долу хӀума, хьан бакъонаш йойту хийла меттигашкахьа, и дӀаяздина ца хиларо. Масалан, шиъ а цхьаьна велли-кх, делларг а, эцнарг а. Церан тӀаьхьа бисина болчарна дуьйхьа ирс ма дай догӀуш царах. Наследство ю-кх царна йогӀуш юй. ТӀаккха хӀокхара шимма велла волу шимма шаьшшинна юккъахь, масалан, дуьйхьа, дехьа-сехьа делла хила долу цхьа даккхий ахчанаш далахь, ле цхьа латтанаш далахь, ле цхьа гӀишлош ялахь, ле кхин цхьа мах болуш йолу еза хӀумаш, масалан, ялахьа, и хӀумаш тӀап аьлла йойр ю. ТӀаккха дӀо бухахь буьсуш болчарна шайн догӀуш долу хьакъ дуй, и дӀакхочур дац тӀаккха. И санна долу хӀумашкахьа Ӏеламнаха дуьйхьа язде боху и хӀума, чӀагӀдина цу тӀехь и. Вуьшта Ӏумуман аьлча, и весет яздара, джумхӀурул фукъахӀа, Ӏеламнаха, дуккха болчу Ӏеламнаха, мандуб ду аьлла иза. Дика ду аьлла яздича, ваджиб дац аьлла иза. ТӀехь дац аьлла. Но и хьакъ тӀехь хьуна, хьакъ далахьа, цхьанна догӀуш я хьуна догӀуш, эццехь дуьйхьа, васия ваджиба ду аьлла билгалдаьккхина иза. Яздан деза боху и дуьйхьа. И хьукъукъаш, и бакъонаш я ца яйта. И хӀума дукха наха тахана, суна хьахетарехь, лелош дац иза. Вай я хьедуьйли, вай дӀаяздайтахь, луш долу декхар, я оьцуш долу декхар, вай шимма дӀаяздай, хьо дуьйцу хаьа хьуна дуьйхьа. Ва соьга оццул ледарло дан хета хьуна со бохуша, даккхий къамелаш до вай. Кхано и ши сом гал ма даьллана, тӀаккха дуьйхьа, дӀо къеданашна тӀе а догӀуш, и гӀуллакх дуьйхьа гӀара а доккхий, нахала а долий, хьанегӀар, минегӀар ма бу къуьйсуш бохуша, тӀаккха дерриге эхь баьхка эццехь довх вай дуьйхьа, субханаллахӀ. Ас кехато деш дерг хӀун ду? И кехат тӀе дӀаяздинчу хенахь, оцу кехато бат дӀакъовлу-кх. Хьуна лиъча а хьо виса ца хуьлуьйту оцу кехато. ХӀунда аьлча оцу букъа тӀехь дӀаяздина ма ду. Маса деллера, мел деллера, муха деллера, бехкамаш хӀун бара, бацара, ша дерриге, цаьршимма шаьшшимма юкъахь барт бой дӀаяздо иза. ГӀиллакх и ду-кх. И дӀаяздар ду-кх гӀиллакх ду. А вай гӀиллакхаш къаьхьа ду олий ду. ТӀаккха ша дерриг гӀиллакх догӀа а до, я цу галдаьлларг тӀехь лелаш. БӀаьрг гина дацахьара, и хӀумаш-м дуьйцур дацара, дуккха гина-кх иштта. ТӀаккха ваьхначунна и хӀумаш гина а хир долуш ду, цундела шайна юкъе шайтӀа а ца долийта. Шайн цӀахь болчеран, хьо вели, масалан, хьо велча хьан чохь дуьйна, хӀусамнана чоь юьзна, доьзалш бисиг хьан, масала. О, муха дойур ду церан хьакъ дуьйна? ТӀаккха и таг дуьйна, велла охьавиллина хилча, ала догӀуш ду иза-м дуьйна, хӀо тагана тӀехь декхар дерг ша валахь дуьйна, билгал вархьала, хьаалахьара аьлча, вайна эхь ма хета и ала, хӀунда аьлча чохь цӀахь стаг велла дуьйна, Ӏаш болчу нахана тӀаккха декхарш юкъал муха хьехор ду ле Ӏа тӀе. Цхьаверг эхь хетий дуьйна, ша и мел дитиш яцахь а дуьйна, дан хӀума а ца хуьлий, гечдо-кх цо. Церан цӀа а вахана, церан цӀахь болчаьрга, делахь шу таг суна дуьйна, 100, 200, 300 дуьйна, эзар декхар ма вара ца ала, Ӏа тӀе Ӏа иза дуьйна. А хӀара чохь дуьйна, шен дуккха проблемаш йолчу масалахула. ТӀаккха и санна я обратно догӀуш хилийла иза. ХӀара декхар вацахь, я хӀокхунна декхар верг цхьаъ хилийла. Ийман долуш и таг ца хилахь, бухахь виснарг, делахь дика ду и велла дуьйна, тхойшинна бен хууш дацара, со цуьнан декхар вуй, хӀинца и дӀаваьлла дуьйна, церан цӀахь болчарна хуур дац, суна нормально дуьйна, куш йохку, юьсу дуьйна аьлла, цхьаверг, цхьа Делах ца кхоьрург, эхь ца хеттарг дуьйна, гӀиллакх доцург, оцунах воккхавуьйту тӀаккха. Иза йоккха дакъазалла ю. Ткъа и санна долу хӀумаш ца эгийта, вай хан дӀаели, юххул Дала мукъалахь, цунах дерг тӀе а олуш дерзор ду вай. И весет иштта вай ма-аллара, шен тӀехь цхьа хьакъ далахь, язо деза иза, дӀадилла а деза. ТӀаккха дӀадиллича цуьнах, дӀадилла ша яздиний билгал хир долуш кепара. ТӀаккха суннатехь дуьйна, оцу тӀе шиъ теш хӀоттор ду. Цхьа подделка ю аьлла, цхьанне дега ца алийта дуй, масала. Дала ша реза волчун тӀехь нисдойла вай, «وإن تطيعوه تهتدوا» аьлла, нагахь шу цунна муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу, والحمد لله رب العالمين.